かわいい。The sound you have just heard is the general emergency signal. Should you hear this signal, please follow the instructions that we will show you shortly in a safety video. ただいまお聞きいただいたサイレンはジェネラルエマージェンシー緊急時のサイレンです。このサイレンが聞こえましたら間もなく始まりますセーフティービデオの中で案内いたします指示に従ってください。